sest väga kõvasti ei saa seda teha, nad uhmatavad muidu ära. Nii et see on vahva, see on vahva. Ja olen eriti nende loomade poolt, kes elavad sellisteks toredetud muutuks. Siin väikses koolis ei ole jääkarudel mingi probleeme ette asjade jäsuusega, aga ka looduses on neil väga hea haistmine, nii et nad võivad kilomeetrite kaugeks tunda, et see arvama on kõige olema. See meil ütleme kõige rohkem. Mamma, mamma! Oli väga päris! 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 Oli vä